Kho kho niam txiv yawg siab, niam txiv yawg hais tias, yog nim nyob nim ua siab ntev mog, mog hnub twg es niam txiv yawg ua ros nphob ros li xuav mog, neeb hmob neeb li tsuj es ros ntshe ros ntwg es neeb ntshe neeb ntxov, nim yawg yuav mus tus tiag es yuav nce li hlo es ntaib ntws 12 qeb. Cab tsis laib os. Kom lawv muab lawv tus tswv tuaj cab mas. Yuav mus tus tiag es nim nug seb lawv niag tub puas nyob os. Tawm no koj mus xauj koj seb mas. Lawv niag nyuj kuv twb tsis tau cab dua li. Tub tes nyab suab hu Hmoob, niam txiv yawg ntaib ntws tuaj rau saum ub, niam txiv yawg ces yuav mus ua zam txwv zam laug sawv mus vim lawv lub hnub, niam nyob tom qab es tes tub tes nyab mus ua teb, pob zog qas ntwg mus ua, niam tsa hlo taub hau ntsia ces zam txwv zam laug sawv mus vim hnub, yog niam tes txiv yawg ntsia tes tub ua Hmoob, yawg mas hnub twg es niam txiv yawg mus nce hlo ntaib ntws tuaj rau saum ib, niam txiv yuav mus tiag tiag mog, niam pob zog qas ntwg mus ua teb ua voj nom voj haus es niam tsa hlo taub hau ntsia saum ntug es zam txwv zam laug sawv mus vim hli mog. Niam hais tias zam txwv zam laug sawv mus vim hli tsis yog dab tsi es, niam txiv yawg mus ua zam txwv zam laug sawv mus vim hli es ntsia tes tub tes kiv Hmoob kom tsis paub hais tias niam nyob tom qab es niam ua lub nim zoo zoo es ua teb mus txog li ntua es niam ua vam ua tsev. Yog kev txwj kev laug peb txhawb tes tej ob tug tij, cov me tub me nyuam, cov nyab, cov xeeb me tub xeeb leej xeeb ntxwv, sawv daws txhua kev zoo siab muab tuaj txhoj tuaj khawv muab qaib muab qe los nqa nqaij tuaj hluab ntsuj plig, tuaj phau ntoob noj, 10 phau ntawv haus, muab dej muab cawv muab rooj muab rooj li coj los cob rau neb na. Hnub no lawm los kom noj tsis kawg kub haus tsis kawg ntsis, kom tshaib nqhis txhob mus nrhiav nram vaj nram suav, txhob mus nrhiav nraum nyab nraum teb nram nraum hauv luaj luaj. Hnub no hais tsev no xwb, me tub me nyuam tej ntxhais tej vauv tej nyab los yog rau noj rau Tsis yuav, koj hais zoo kawg mas. Tsis yuav, koj yog yawg koj hais lawm zoo kawg.